Wala ni Lord gi-intend ta nga mo kumpisal, mo hilak, magmahay, unya magsige rag tuyok-tuyok din ha. Wala man si Lord nangita og best actress. Best actor nga. Nabi gyud tay time no nga maigo gyud taman ba. Mabulsay gyud ta, mapusilan gyud ta ba. Uwaw gyud kayo ba. Palang di ka mauwaw sa tao, pero mauwaw kas Ginoo bitaw. Regardless of sa imong gibuhat, gi-provide gyapon Lord mong need. Bisag kung sa to yung imong ni istorya gahapon. Naulian lang gihapon imong situation, makaulaw kay Lord ba? He's so good. He's so good. Pero dili man gud si Lord ganahan nga magsige ra tag balik-balik sa atong pattern. Dili man si Lord tanga. Nga wala si Lord kanumdum. Kabalo man si Lord ana, but He chose to wash it all away. Every time you ask for forgiveness, ang dugo ni Jesus, hugasan tanan nimo sala. Pero dili pasapot nga balik-balikon lang nimo ang pattern sa sala. Gihugasan na bitaw to ni Lord sa iyang blood. You know, if you understand that God will forgive, every time mga itagpasaylo, unya nagmahay yung kagtaman imo yung nagrepent yung gitalikta na nimo. Ang tawag ana, godly sorrow, remorse, deep, lalom na kaulaw, lalom na pagpangayog pasaylo. That's what the Bible said. Unsay mahitabo kung naatay godly sorrow? Godly sorrow will lead you to diligence, kakugi nga magpabiling na bag-o. Kay kung tinuod ka nga na nagrepent na og nitalikod na, kugihan gyud nimo nga mo talikod na jud ka.